Via. Vuê proclamìn une gnove stagjon dal terôr in Friûl. O sin esponents de gnove milizie paramilitâr furlane, sorestants furlans, CAGVOT. Sta zit tu! Vin cjapât trê ostaggs achì e no son ni i prins ni i ultins. Anzit, a son i prins di une lungje sghirie. Fasìn lei cumò il comunicât di preiere di riscat. Alore, cui sêstu tu? Pauli Cantarut. Tu, cui sêstu? O soi Passion. Alce chê vôs, che no ti sintin! O soi Passion. E lui cui isal? Rico Turlon. Eco, viso capît, no si scherce achì. Pauli, cjape chi, cumò tu leis chê robe chi che ti doi. Alte vôs, eh, che no ti sintin. Dai, dai! Va zume tu, va zume! Va zume, Vito. Va zume, muse li! O sin stâts secuestrâts e no vignarìn liberâts fintremai che no saran deliberâts dal ilegjitim Stât talian almancul 50 chilos di bêçs dentri di une musine pe lenghe e pe culture furlane. In câs contrari, i nestris destins a son segnâts e altris rapiments a vignaran ancjemò. Se o vês capît, bon. Se no, vêso vût voie di vê la biciclete? Cumò scomencìn a pedalâ, no!